pritisnula snima, sad je. Znači malo je samo prošlo. Nova, suko lijepi. Nova. Ajde vidimo kako su tebi lijepe okice, jeste. Ti si najbolji pas. Jedem li vam? Hajde malo prošetaj. Vidla sam ti. Ona je debela ko... Nova. Mora biti svaki posebno. Onda li pokušaš ovako polivat ipak, znaš? Ne bi bilo loše. Pa ne bi bilo loše. Imaju kao širine ovo. Ono nju ima. Nova, kućo moja. Kuća Nova, dođi. Dođi. Hajde da vidimo kako si ti lijepa. Pa ti si jedan lijepi pas, aha. Kućo.